Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 30 April 2025. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti akadapanda Mulungu kukhala nafe. Ndipo mu usiku wa lero ndi phunziro namba 6 limene likuchokera pa Exodo 4, ndime yake namba 6 mpaka ndime ya namba 21. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, pa tsiku lomwelo Farao analamulira akapitawo a thangata ndi anzawo a Chiisraeli amene ankayang'anira anthu kuti, inu musawapatsenso udzu wopangira njerwa monga mumachitira kale. Iwo azipita ndi kukatenga udzu wawo, koma musawachepetsere chiwerengero cha njerwa chomwe munalamulira kale kuti aziumba. Iwowa ndi aulesi, n'chifukwa chake akulira kuti, tiloleni tipite tikapereke nsembe ku Mulungu wathu. Muwakhaulitse ndi ntchito anthu amenewa kuti azitanganidwa, asakhale ndi mpata omvera zamabodza. Choncho akapitawo athangata ndi anzawo a Chiisraeli amene ankayang'anira anthu anapita kwa anthu aja nati, Farao akuti sadzakupatsaninso udzu. M'malo mwake mupite mukadzimwetere udzu kulikonse kumene mungaupeze, komabe ntchito yanu siyichepetsedwa. Kotero anthuwo anamwazika mdziko lonse la Igupto kukamweta udzu. Akapitawo athangata aja anawafulumiza anthu aja nati, malizani kugwira ntchito yanu ya tsiku ndi tsiku monga mmene zinalili pamene munkapatsidwa udzu. Akapitawo athangata a Farao ankawamenya oyang'anira anzawo a Chiisraeli aja nawapanikiza kuti, chifukwa chiyani lero simunaumbe chiwerengero chovomerezeka cha njerwa monga chakale chija? Pamenepo oyang'anira anzawo a Chiisraeli aja anapita kukadandaulira kwa Farao kuti, chifukwa chiyani mwachitira antchito anu zotere? Antchito anu sakupatsidwa udzu, komabe akutiwuza kuti umbani njerwa. Antchito anu akumenyedwa, koma cholakwa sichili ndi anthu anu. Farao anati, ulesi, inu ndinu alesi. Chifukwa chake mukumanena kuti mutilole tipite tikapereke nsembe kwa Yehova. Pitani tsopano ku ntchito, simudzapatsidwanso udzu, komabe muyenera kuumba muyeso wanu wovomerezeka wa njerwa. Oyang'anira anzawo a Chiisraeli anazindikira kuti ali pamavuto pamene anawuzidwa kuti musachepetse chiwerengero cha njerwa chimene muyenera kuumba tsiku lililonse. Atachoka pamaso pa Farao, anakumana ndi Mose ndi Aaroni akuwadikira, ndipo iwo anati, Yehova akupenyeni ndi kukuweruzani popeza mwachititsa Farao ndi nduna zake kuti anyansidwe nafe, ndipo mwayika lupanga m'manja mwawo kuti atiphe. Mulungu wabwino ndi wamkulu, okondedwa, amene amadziwa kudalitsa, adalitse kuwerengera kwa mawu ake otere. Okondedwa, pa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti nthawi zina zinthu zikafika pothina kumakhala kuti mtendere watsala pang'ono kubwera. Ameni. Nyengo zina zikati zinthu zafika pa mponda chimera, zafika popweteka kwambiri, dziwani kuti mtendere suli patali. Pa mponda chimera powawapa pamene anthu amatha mawu kuyankhula zichewa zimene angathere, anthu amalalata, anthu amanyoza, ndipo anthu amataya mtima, kuyiwala kuti mtendere wawo watsala pang'ono. All along Mulungu akhala akugwira ntchito mchipansipansi, mwina iwo sanathe kuziona, ndipo pezaona kuti zinthu zathina koma zili kumapeto mpamene amataya mtima. Ndikuyankhula ndi anthu ena pano amene zangotsala pang'ono kuti zidyere, zangotsala pang'ono kuti cholakalaka chawo chichitike, nde akuona mdima waukulu, akuona zopweteka zambiri. Okondedwa, kukamatsala kuti kutsala pang'ono kucha, mdima nde umakhala ngati kuti uwawonjeza, angasikudzachanso. Koma ngakhale mdima ungakule bwanji, kucha kumacha ndithu basi. Ameni. Achemwali, ndikudziwa mwakhala mukusautsidwa kwa nthawi yayitali, ndipo panopa ndikulalikira izi zimu zafika pokubowani, zayamba kusungunula chiyembekezo chanu, mukuona mdima kwambiri. Mwa ichi mwayamba kusintha ziganizo, chikhulupiriro chanu pa Mulungu chayamba kusungunuka, mwayambanso kunyoza iwo amene amakulimbikitsani. Mukungolakwa, chimwene, ayi, msatero. Inde, ndikudziwa kuti zakutangwanikitsani, zakufikitsani popweteka, simukuonanso chiyembekezo. Koma tuyimvani mawu angawa, kuti nthawi zina zinthu zikafika pothina kwambiri, mtendere wanu watsala pang'ono kuoneka, musataye chiyembekezo ayi, musanyoze ayi, musamuone Mulungu ngati wosathandiza ayi. Mtendere wanu watsala pang'ono kuoneka. Ameni. Mudziwenso kanthu akabala kuti kunena kuti kuthandiza kwa Mulungu sikuti kumatanthauza kuti zinthu zikuchitikirani bwino opanda pena potsamwitsako ayi, koma kuti kumatanthauza kuti zingavute zingatani, koma Mulungu akuchititsanibe zabwino, akuchotsanibe mu mavuto amene muli nawo. Zingavute zingatani, Yehova akuthandizani ndithu, chokusautsanicho chichoka ndithu. Iye achita izi mwa njira zake ngati iyeyo Mulungu. Ndiye nkhani ndi pano, chifukwa anthu masiku ano amaganiza ngati kunena kuti akati kuti Mulungu akuthandiza, that means sipapezeka paliponse potsamwitsa kapena zonse zingoyenda monga mmene mtima ukufunira. Ndimati ndikambe, munthu wina aliyense amene ali mu vuto, cholakalaka chake nchakuti vuto langali lithe mwachangu. Ndiye cholakalaka cha aliyense. Na koma Mulungu amati, "Ndikuthetsa vuto lako, koma njira imene ndithetsere vuto lako ndi yotere. Apo pakhala ngati palimba, apo angazithine, koma ine ngati Mulungu wako ndikuchotsa masautso amenewa mwa njira zanga kuti kudziwike kuli Mulungu." Mudati muona na Aisraeli adakhala kwa Igupto nazunzika nthawi yayitali. Mulungu adafuna kuwachotsa m'mavuto awo, koma njira imene iye adasankha ndi yakuti yambe yabwera ngati mavuto achuluka, iyeyo ayambe kuthinitsa ndi miliri imene idakhazika chete zonse zopweteka zimene iwo ankakumana nazo, mpakana kumapeto kwake Farao mwini adachita chowathamangitsa mu Igupto. Uja amakana uja atazithayima, Mulungu ataonetsa ukulu wake ndithu, adachoka. Thandizo la Mulungu lilipo ndithu, koma limadutsa mnjira zake. Aleluya. Kunena mwa mawu a Mulungu amenewa, tiphunzirapo zinthu zingapo. Choyambirira, adani a moyo wanu, vanthu wosakufunirani inuyo zabwino, amakondwera inuyo mkamakhaula, mkamavutika, ndipo safuna nkomwe kumva kuti pena pake mwa njira ina yake zinthu zina zake zakuyenderani. Safuna kuti mudzakhale mu ufulu wanu ayi. Kamundimvetsa ka? Ndi mmene mdierekezi amachitira akamationa ife anthu amene timatchula dzina la Mulungu. Amafuna kuti tidzikhalabe pansi pa mawu ake, pansi pa ntchito zake, pansi pa ukapolo umene iye amafuna tidzidutsamo. Ndi ukambiranji zimenezi? Farao ndi onse okhala mu Igupto amakondwera ndipo adakhazikitsa kuti ana a Israeli adzakhala akapolo awo, adziwagwirira ntchito, adziwazunza. Akafuna chomenya, alipo ana a Israeli, ana amenyedwe. Akafuna chotuma, alipo ana a Israeli, awatume. Akafuna owagwirira ntchito. Alipo ana a Israeli awagwire ntchito osangalala ndi ukapolo wa anthu ena. Bale, mawu amenewa akuonetsa mbali ziwiri. Mbali yoyamba ndiyayo anthu amene amakondwera poyika anzawo mu ukapolo. Tili nawo azibambo ambiri amene amakondwera poyika azikazi wawo mu ukapolo, kuwazunza azimayi, kuwaswera mtima azimayi, osawapatsa mpata wochitako zawo, azitakataka nkanati uvala bwino komweko, komatu mafunso laka. Alipo otero wongomzunza munthu mwa magawo osiyanasiyana, ontenga mzimayi ngati chiweto, kusampatsa ufulu. Aliponso azimayi wena ozunza azimuna wawo, owakhaulitsa, kuwayika pa ukapolo, nachita okhala pachika mwini, kumgenda mdzamkamwa, kumnyoza kwambiri. Abale, alipo wanthu ofunira anzawo zoyipa, omafuna kuti anzawo asachite chinthu chabwino mdziko muno, adzikhalabe pa ukapolo, adzipempha kwa iwowo, adzigwadira iwowo, ngati afuna kanthu adziombera m'manja iwowo. Mtima woyipa. Anthu oterewa safuna kumva liwu lakuti munthu uyu akhale pa ufulu wake ayi, monga mmene amachita atsamunda kale, osafuna kuti ife anthu aku Africa tikhale ndi ufulu odzilamulira patokha ayi, koma tiupisirapisirirabe nditu mpaka tulero lino adakapisirabe mwina ndi mwina, kufunabe kutenga ulamuliro pa miyoyo yathu. Achulukirenji anthu otere ofuna kuti akhale ndi ulamulirobe pamutu pa anzawo? Izi zindi mmene mdierekezi amafunira nthawi zonse. Amafuna kuti atenge ufulu, atenge ulamuliro, atenge mphamvu pa miyoyo ya anthu. Maganizo oyipa kwambiri. Gawo lachiwiri ndi iwo opwetekedwa mtima. Abale, kukhala nthawi yayitali ukupwetekedwa moyo, kukhala nthawi yayitali uli ngati kapolo, umayamba kudziwuza kuti Mulungu sathandiza, umayamba kuvomereza kuti ndi mmwe mudziko ndidzayenda motere, umayamba kudzipatsa mayina atsoka ndi matemberero. Ine chinandiona nchiyani? Palibenso chabwino pa moyo wanga, moyo wanga ndi wa ZP, zabwino palibe. Bola Mulungu akadalenga galu, akadalenga mwala, anthu akadanyulirapo zikang'a. Ndine munthu wopanda pake, ndilibe phindu ku dziko lapansi. Ngati munthuyo Mulungu amathandiza, nanga ine akundilekeranji? Nyengo yakupanikizika imayamba kukupatsa kuganiza kolakwika, ndipo ndikwatsoka kwambiri kuti nthawi zinanso maso ako satha kuona mathandizo amene Mulungu akukupatsa. Ndikuyankhula ndi wena pano, okondedwa, amene mwakhala nthawi yayitali mukusautsidwa, ndipo ngakhale Mulungu akukuthandizani magawo ena, maso anu sangathe kuona chifukwa mwayamba kudziyankhulira mawu amatemberero kwa inu anu ake. Msatero, msatero. Mulungu uyu ndi Mulungu wabwino, okondedwa. Ameni. Takumbukani kuti nthawi imene ana a Israeliwa amasautsidwa chotere, pamenepo pamene Mulunguso mbali inayi anali akuyitana Mose, kuti Moseyo namtuma, nampatsa mphamvu kuti apite akathandiza ana a Israeli, akawatulutse, popeza iyeyo wamva ndi kuona kulira ndi masautso a ana a Israeli. Ati mawu amene tawerengawa ndiko kuti Mose wapita first round kukakumana ndi Farao, ndipo akumuwuza Farao kuti lolani ana a Israeli apite akapembedze Mulungu wawo. Chidamunyasa Farao chimenechi, mpake adachulukitsa zopweteka pa miyoyo ya ana a Israeli. Koma ndimati ndinene, kudali kumapeto kwa zowawa. Yehova akalowerera amakhala kuti waiyamba ntchito, ndipo mpanga talike bwanji adzayimaliza basi. Amene chachiwiri ndi chabwino, kondedwa, chimatiphunzirapo nkunena kuti munthu ukakhazikika pakuti moyo wako udzakhabe m'mavuto, thandizo la Mulungu sumaliona. Abale, alipo anthu ambirimbiri amene amva mawu a Mulungu, ndipo Mulungu watumizira anthu kuti awathandize magawo osiyanasiyana, koma popeza kuti pakadali pano chimene chikuoneka ndi masautsobe, Thandizo la Mulungu silikuonekera pa mbalanganda. Mwa ichi, kusaonekera poyera kwa thandizo la Mulungu kukukhala ngati kukuapatsa malingaliro omati, "Mulunguyi sandithandiza," ndipo maso awo sakuona njira ndi zazikulu zimene Mulungu akuchita kale. Ana a Israeli atabwera poyamba, Mose naonetsa mphamvu zimene Mulungu ayika mdzanja lake, adakondwera. Koma atapita kwa Farao, Farao nkudzakolezera moto wa masautso awo, zidapangitsa kuti asamuonenso Mose ngati thandizo. Nchifukwa kumapeto kwa nkhani imene tawerenga kuti adamuuza Mose kuti, "Mulungu akupenyeni, Mulungu akuweruzeni, inu amene mwapangitsa kuti Farao anyasidwe nafe. Inu ndinu anthu oyipa. Kunena kwina, ndinu fiti inu. Kunali kwabwino mudakapanda kubwera. Timazunzika koma nkhasako kusiyana ndi masautso anu amene tikuwaona pano," osadziwa kuti masautso awo anali kumapeto. Kubwera kwa Mose ndi Aroni kukuonetsera kuti kwatha kosautsidwa. Anthu okhala m'masautso nyengo zambiri samatha kuona mathandizo a Mulungu. Nchifukwa nthawi zina amatha kunyoza iwo amene Mulungu watuma kuti awathandize. Samatha kuonanso zimene Mulungu akuchita kale powathandiza. Ndimati ndikupemphera, abale okondedwa mukundimva pano, musachirikizike kuyang'ana kwambiri masautso anu, kuyang'ana kwambiri zokupwetekani moyo wanu, zikupangitsani kuti musaone thandizo la Mulungu ndi amene Mulungu akutumizirani kuti akhale chilimbikitso cha moyo wanu pa ulendo wakumtendere. Abale, amene amayenda ulendo wachikhulupiriro wotere ndi amene amadziwa Mulungu wake, kuti pangatalike bwanji Yehova aonetsa ukulu wake, ndipo amadziwa kuti awa abwerawa ndi atumiki a Mulungu pa moyo wanga. Chilipo chimene Mulungu adzachita. Nkutheka maso anga sangaonerere, koma tsiku lina chidzaoneka ndithu. Haleluya, chidzaoneka ndithu. Okondedwa, nthawi zina kulimba kwambiri kwa zinthu zikuchita bye-bye, zowawazo zikutsanzika. Ikayamba kuvumbuluka miliri, sachitanso izi. Owakwapula asowa chifukwa zilonda za moto zikhala pa iwo. Owakwapula asowa chifukwa mvula ya matalala isakadza. Owakwapula asowa chifukwa dzombe likhali kuwavuta. Owakwapula asowa, mdima okhudzika ukubwera. Owakwapula asowa chifukwa mngelo wa Yehova adzabwera ndi kupha oyamba wina aliyense, ngakhale wachiweto. Idzafika nthawi imene masautso awa, nkutheka ndikulalikirani amene mukukumana nawo pano, amene akukhala ngati anyanya, amene akukhala ngati afika pena, ali kumapeto, ali kumapeto, chifukwa Yehova ndiye thandizo lanu, ndiye thandizo lanu. Nkutheka mavuto amene wakuchita bye-bye. "Abusa, simudziwa ati mmene zuwawira moti mungamati suchita bye-bye izi." Ndawerenga mawu a Mulungu, zidafika poning'ina, povuta, pamponda chimene pa mwana wakanaphala, koma kudali kupanga wave goodbye. "Ana wanga, ndikumasulani. Kusautsika uku nkwa masiku ochepa. Ku misonzi ndi kulira kukhoza kuchitika musiku, koma chimwemwe chidzamamawa." Ameni. Kanthu kena kamene ndinafa tiphunzirepo ndi akapolo, okondedwa, mathandizo a Mulungu ndi osiyana kwambiri ndi mmene timaganizira. Kufuna kwa ana Israeli, kuganiza kwanga kudali kuonera kuti ngati Mulungu afuna kuti atithandize at once, angothetseratu mavuto onsewa, na Farao asinthe malingaliro pa ife, atipatse ufulu wathu, tizikhalamo muno koma ngatinso Aigupto. Koma yeti Mulungu samafuna zimenezo. Mulungu amafuna kuti zikhale ngati zalimba, Mulungu ambe kumtibula Farao, aonetsere mphamvu zake, amsiyire legacy. Akamalola ana Aisraeli azichoka, Farao yonso ndi anthu ake akhala akudziwa kuti, "Hey, ife timatili ndi milungu yathu kuno, ndiye timayilemekeza, koma kwadza Mulungu wina wa Israeli, ndi Mulungu woposa milungu yathu. Mwa ichi tidzalambirenso amenewo." Nchimenetu Mulungu amafuna. That's why adalola kuti pena pakhale ngati pathine, kuti chozizwa ndi mphamvu zake zioneke. Ndili ndi uthenga kwa inu, abale okondedwa amene muli mkatikati mwa masautso. Zina za Ambuye akukhala ngati akuzilola kuti miracle yake pa inu, chozizwa chake pa inu, thandizo lake pa inu likaoneka, mumtamande ndipo lidziwike, lisapangidwe overlook, lioneke patali kuti wachita izo ndi Mulungu. Amene sikuti Mulungu adasinthatu chiganizo chake chothandiza ana Aisraeli pamene Farao adaonjeza volume yakuwasautsa. Mu ukapolo wawo monga tawerengera, ayi, ndikuyankhula ndiwe pano amene mukuona ngati zinthu zafika ponyanya. Ayi ndithu, Mulungu ali mchimilako chachikulu pa moyo wanu. Mulungu ali mchozizwa chachikulu chimene mukamadzafotokozera wena adzakhala ngati kuti inuyo muunama, muunama, muwonjezera, koma ndithu Mulungu achichita. Aleluya! Mulungu achichita, koma kuti njira zake si njira zathu. Yehova mwina akulola zifike poterepa kuti nanunso mudzakhale chilimbikitso cha kwa anthu ena. Sikuti Yehova sakuthandizani, nkosatheka. Chilipo ndithu chimene Mulungu akuchitireni pamoyo wanu. Pa chilipo adachita nawo ana a Israeli, and anali kudziwa, ndikakamuuza kuti Farao alole ana a Israeli kuti apite, sakalola poyamba, nde ndidzamba kumtikita, adzalowa by fire by force. Zina zimene mumaganiza ngati zichitika mophweka, Yehova akulola kuti sizichitika motero, koma by fire by force kupezeka kwake kupangitsa kuti chichitike. Akathandiza Yehova, nkhawa zimachoka. Limbikani mtima, okondedwa. Masautso awa akupanga wave goodbye kumapeto kumeneko, awa mmalawirano amenewa, Yehova ali kuchita kanthu. Chotsiriza, abale okondedwa, tikunena kuti tikadawerenga musimu mpaka na kuyamba kuona miliri imene Mulungu anayamba kuyipereka kwa Aigupto, kudza kwa miliri kunali mathero azosautsa za ana a Israeli. Chilipo chimene Mulungu achite chimene chikhala mathero azochitazi. Abusa, ndaonapo ine anthu adandiuza, ndikukamba za Mulungu osati za anthu. Anthu amatha kusintha Chichewa, anthu amafika potopa, koma Yehova akathandiza zimaoneka. Wachita icho nchauta, ndi Mulungu wamphamvu, ndi Mulungu wokhulupirika, ndi Mulungu woposa kalikonse, ndipo ndi Mulungu amene akapanga determine kuti ndichita icho, samabweza giya ayi, ndipo iye si munthu kuti aname. Aa, ndi pemphero langa musiku wa lero kuti Yehova afikire pa moyo wanu ndipo ayambe kuonetsera zikuluzikulu zimene zikumangensoni pa chikhulupiriro chakuti Yehova ali ndine ndipo Mulungu uyu ndi amene achita izi. Chilipo chimene Mulungu ayambe kuchita. Mwinenso mwayamba kale kuziona zodabwitsa zazikulu za Mulungu. Amene ndiye Mulungu achita kanthu kuti mudziwe kuti amene ndiye Mulungu. Musafike potaya mtima kamba kuti pena pake zuthina, ayi. Kuseri kwa zothinazi kuli mtendere ndi chisomo cha Mulungu pa moyo wanu. Kuthina kwa nkhani imene tawerenga apa payi, kuseri kwake kunali miliri imene Mulungu adayamba kudzetsa pa Igupto, kunali mtendere wadzaonene, kunali kukhala mwaufulu. Mulungu adayamba kusiyanitsa, akamba kulanga malanga a Igupto okhaokhawo, ana Aisraeli zawo nkumangoyenda, nkumangoyenda, mtendere nkumaoneka. Ameneyo ndiye Yehova. Kukadati Mulungu kulibe, akuluakulu, tinafuna tidziuzana pano, bwezi tonsefe tili ndi nkhawa. Koma popeza Mulungu aliko ndipo ndi wamphamvu ndi wokhulupirika, tinkhulupirire, popeza ameneyo akathandiza, nkhawa zonse zimachoka. Ndi Mulungu wabwino, nkhulupirireni. Ndipo musiku alero mupemphere inu pa nyengo zimene mukumana nazo kuti, Ambuye, zafika pothina, ndikudziwa, koma ndaphunzira mmawa lero kuti nyengozi zili kumapeto, zikundiweva goodbye, tagonja, tagonja chifukwa cha thandizo la Mulungu. Popeza ngakhale zikuoneka ngati zikuthina chotere, kupasipasi kuli thandizo kale la Yehova. Mulungu akuchita kale zake. Dzilimbitseni mtima kunena kuti, Yehova, mchondipweteka ichi, mchondiphinja ichi, inuyo chilipo chimene mukuchita chimene maso anga sakuona. Koma Yehova, ndidzakulemekezani popeza ndinu Mulungu amene simmandisiya. Musanyoze atumiki ake kupatsani mawu achilimbikitso. Musanyoze iwo amene abwera kwa inu ndi mathandizo, chifukwa kudzera mwa iwo Yehova aonetserabe ukulu wake. Limbikitsidwani ndi mawu amenewa, ndipo chisomo cha Ambuye chikhale pa inu. Amen.